Hi everyone, I'm Alaa Al-Khatib from Al-Bashair Typical Academy. Please open your activity book at page 35 and look at exercise number 2. Here we have spelling, okay? Complete the words with the correct spelling. So, Saturn has more moons than any other what? Planet. So, planet, the correct spelling is كتابتها الصحيحة planet. Okay? There are 34. هم كلهم 34. Although most of Saturn's moon are small, a few such as Titan are very large. Titan is the largest moon. Revolving. Revolving معناها يدور حول. So revolving around the Saturn. And the second largest moon in the solar system. So solar system. Okay. It's bigger than Mercury and Pluto. Its atmosphere is thicker than that of the what? The Earth. Excellent. So the Earth. Another of Saturn's moons and Mimas. Number 5, astronomers. So astronomers call it the Death Star. Now, the most important thing here, we have some linking words اللي هو الكلمات الرابطية، الروابط اللي هم between sentences، بين الجمل. طبعا هدول الروابط مس هدول حسب المعنى. Rewrite these sentences using first, then, finally. What's the meaning of first? First معناها أولا، then معناها بعد ذلك، finally معناها في النهاية. Use the cues to help you. طبعا هدول مس كيف؟ لما بيكون في عندك انت events. What's the meaning of events? أحداث. بدك ترتب الأحداث، فإحنا شو بنستعمل؟ أولا مثلا، بعد ذلك. إذا كانوا بس ثلاث أحداث شو بنحكي إحنا؟ أولا، بعد ذلك، وفي النهاية. تمام؟ فبس كيف بدنا نعرف نرتبهم؟ الحدث الأول أكيد بنستعمل له أولا، طبعا حسب المعنى فقط. الحدث اللي بالنص بيكون عندنا بنستعمل له then بعد ذلك، وآخر حدث بنستعمل له finally في النهاية. تمام؟ What will the stages for traveling to Mars be? شو خطوات السفر للمريخ؟ طلع بدي يعطيني تعداد خطوات، stages، steps. Yeah، بدي أحكي بداية، في البداية أول خطوة. So إيش راح تكون؟ First, okay, with comma, first. طبعا in the future by using what? Will. We will send, we will send a robot to explore the landing site. رح نرسل روبوت عشان نكتشف عنا يا مس الموقع. So أول إشي، أول خطوة بنستعملها first. ثاني خطوة شو بنستعمل؟ Then. So then, okay, it will return to earth. بعديها الروبوت رح يرجع على الأرض. So it will return to earth with a sample of Martian rock and soil, and scientists will study this carefully. بيرجع مع عينة من هاي الصخور والعلماء رح يدرسوها بحذر. آخر خطوة شو بنستعمل لها؟ Finally، يعني فقط حسب المعنى. People in the future شو رح استعمل؟ Will travel to Mars but not earlier than 2035. Now, when a comet gets close to the sun, so at the beginning، أول خطوة، دائما حكينا بالخطوات شو بنستعمل؟ First, okay. بال future هاي كيف ممكن أحلها؟ It will begin to melt، راح يذوب، and it will leave behind a beautiful tail. So الخطوة الثانية، the second step، شو بنستعمل؟ Then، بعد ذلك، it will melt down to a little bit of ice and dust. Dust معناها غبار. The last step، آخر خطوة راح تكون أكيد finally it will disappear، راح يختفي. C. Imagine you start a trip from the sun to the end of the solar system. بدنا نتخيل إنك أنت بلشت رحلة من الشمس لنهاية المجموعة الشمسية at the age of 10، بعمر ال10 سنين. شو رح يصير؟ أول خطوة، so first you will find، سوف تجد Mercury، عطارد. This trip will take you 3 months، رح تاخد معك 3 شهور هاي الرحلة. بعد ذلك اللي هي then you will see، انت رح تشوف يا مس عندي كوكب فينوس اللي هي الزهرة، و the earth، Mars، Jupiter، Saturn and Uranus، كل هدول الكواكب رح تشوفهم. طب آخر خطوة اللي هي finally، إيش رح يصير في عندي؟ You will reach، so you will reach، رح توصل Neptune at the age of 56، بعمر ال56 سنة. Okay، so describe two events، بدنا نوصف حدثين. In the first case, say what you and your family did on your last holiday. بدنا تحكي لنا مثلا، تحكي عن حالك، إيش أنت بتعمل أنت وعيلتك مثلا بالعطلة. In the second, what will do your next holidays، إيش رح تعمل هذا. هلا أنا ما بدي أقيدك فيه، لو مثلا إحنا شوف على هذا المثال شو معطيني، حدث أولي، حدث ثاني، وحدث نهائي. First، بالبداية، we went to the beach، رحنا بالعطلة على الشاطئ. بعد ذلك then we came back to the hotel، رجعنا على الأوتيل، and dressed for dinner، ولبسنا عشان نتعشى. Finally we had dinner، بعديها تعشينا بالمطعم تبع الأوتيل. تمام، هذا يعني مثال، وأنا كتبت لك مثال على الإجابة. مثلا اللي كتبته: first we will go to the space، إذا بدي أطلع على الفضاء، بدنا نروح على الفضاء. Then we will go to the Gliese، رح أروح على كوكب جليس. Finally we will float in the space، رح نطفو بالفضاء. Okay، هاي ترتيب خطوات. The last thing for today, what I have learned, exercise number 1. Read this text, then complete with the correct future simple form of the verbs in brackets. A trip between the stars، طبعا كله باستعمال future simple, so will take several humans generations. Generations معناها أجيال. How, here we have a question, so how, WH question, will, subject and base verb, manage. Well, one possibility is that there will be a group of people on the ship living normal lives. This means that those who arrive at this destination or at the destination planet will be from the same family as the original crew. Do you think this will be possible soon? However, another option is that computers will guide the ship while the crew sleeps. Crew معناها الطاقم، الطاقم اللي بالسفينة أو اللي بالرحلة. Whatever the case, traveling between the stars will be so difficult and will cost a lot. Okay? Will cost a lot، رح يكلف الكثير اللي هو السفر بين النجوم. Exercise 2 ما بدي إياه لأنه هو يعني سؤال عنك أنت. Look at exercise number 3. Choose the correct answer. What? So, what's the answer? The first people landing on Mars will see landing، يعني كلها خربطة. Will the first people landing on the Mars, so what? WH question. Here we have a question in the future, so you have to use what? Will plus base verb. So will plus subject, sorry, plus base verb. So will, the subject, okay? So what will the first people landing on Mars? So number 1, okay, number 1 with B. Once you start the trip between the stars, you want or won't or want. مين الصح؟ Want يريد. Want وين ال apostrophe؟ So want. Breathing Mars's atmosphere easy. Be not, will not. طب will not وين ال verb؟ So will not be. Will in the 25th century tourists need special astronaut training. Yes, will, because we have here question by using will. What is the subject? Tourists. بعديها عندي base verb. Yes. When a shuttle is above 100 kilometer high, astronauts can float in the air and enjoy what? Zero gravity. Yes. هيك إحنا كمان مس بنكون خلصنا الوحدة الرابعة كاملة من الكتابين. هاي الكتاب الثاني كمان إن شاء الله. So that's enough for today. Thank you for your listening and goodbye.